Karbi Anglong alongle ke lake aron pen nangpinchong peme, nangpek peme, Karbi apharman Karbi alongle pu nangpekvet, council nanghodai kok methang alongri pu nangman peme aphi ta methang alongri alongsi pini sonson ke indefinite hunger strike. Mate plengple tik, chunche tik, an choche pu laso anangdeng chesong nangkok halake therak meme. Lapen nelitum anpar katherak nang, Karbi rat katherak nang anparta halaso katherak nang ke pini council kachari atumsi katherak chot nanglang, pini EM kachekrong atum, CM kachekrong atum, pini kadokave atum songjapo atum do-an atum ta the, EM ta Karbi, CM ta Karbi, MLA ta Karbi, MP ta kadokave do-an Karbi tame pini ilitum alongri along masi pini sonson itum plengple tik, chunche tik, mate indefinite hunger strike kangni nangkok lake therak meme alam. Tame halaso along pini sonson Karbi Anglong along lapuson indefinite hunger strike pu non nelitum ove ke nelitum kai kedengdun theklongle lang. Aphrang dokok tahai mane, mane 12 hours, 24 hours an dokok tahai mane, arnisi minit an dokok tahai mane, seme indefinite hunger strike pu abangke non nelitum keklem nangkok hala abangke sai jok isi klem nangkok. Lapen laso along pen non langnang pulote asuri asuri armung pachetonglo, asuri asuri armung chesonglo, asuri asuri arjaplo, sandal pen chesap ne chesaplo, reng angjang chesong ne chesonglo, chirulo, konglonglo, chu chikilo, chetheng chechok, evi phuk ele amu pen keklem-etlo tame thangta akema kechun nangledetlo. State along eviction klembomle, state along longle jokbomle, state along abang kaprek kaprek akhei aphan kanghon palang ponbomlo, raikom ponbomlo tame non anta Karbi akhei aphan keraikom pu lapuson nangledetlo si. Laso angbongsi nelitum sai jokje non ke angkung kitilo, rat aphan ta angkung kitilo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum hala abang ta ahokpet ma jasemet pen non ke lam klar klemji ma klemkle ma, klemkle bene klemkle bene chethan dak noi. Jongsi klemji pulo tangte mentu men keklemji, nelitum aphan kali nangchingki ne ke, rat pen nelitum pen chingki rat pen hadak rat ahongjai along ningje dak nangpo. Klemji lapen klemkle pusitame lasi non amat ke laso athepi pen nelitum alanglitum pen ahin pen abangke lamthe kalisi arnisi plengdet, nini plengdet aphi abang atuve ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai abang kapinpur abang ola abangke PGR VGR kachesong ke lake drama pusi kepuchun. Ahokpet ke alangli pini Karbi akhei hijan angbong pini lapuson chesong nangkok katherak nangji. Aning si kacherengno nangji. Alangli ane om kachuphin tame alangli aning si kerengno nangji. Ajo mek jang thektheset si alangli do nangji. Pi apot ma pune Karbi akhei aphan si karjaphi pusi alangli kechipu. Sitame non abangke nelitum plengpledet, chokchedet apotsi hunger strike kedo choche chunche si pini pok aise si mek kejang. La theklor aphi tangte lapuson eliphan nangji pu ke halake therak meme lapen ningduk meme. Alangli chematha nangji pulo neli kethokche, neli kethekthe, nelitum kapaplengpi thekthe, nelitum kapachunpi thekthe, nelitum Karbi akhei pen keraipi thekthe apotsi la-an angdeng chesong nangkoklo pusi ahokpet ke therak nangji pulo jongsi katherak amek jongsi do pulo tangte sitame non abang lapu kalisi kaprek si nangputhurong abangke drama pu. Tangte itum lang-ik sinang, drama komatlo keklem ke. Komat a-drama ajoine si pini chesong nangkoklo, komat nangkachobai apurun apurun kachobai ajoine si pini arjap nangkoklo. 20 February kechengsi lo lake. PGR along eviction klempo pu Karbi Anglong atok ano itum pachiru jo pachehang jo. Karbi hai-etlo pu aning arong phro, sitame non abangke eviction klemkledet. Komatlo halake, komatlo drama keklem ke. Pini PGR along eviction klemtong thekthe ako. Ladak abang biri angkaiji pu, biri kangkai haladak itum langnang pulote tender call-etlo, 5 crores osi tender call. Lason tender call pen pini an biri angkaikedet. Komatlo drama keklem ke. Uttar Borbil, PGR la, VGR along. Halaso VGR along pini eviction klempo pu. Pini arni an eviction klemkle notice anta lo epak tok von ta avelang. Tangte pini komatlo hadak drama keklem ke. Lapen anparta 1951 aphi atum aphan an ke longle patta pipe. Longle patta pipe lapen kipidang an cancel pu pini ke longle patta pibom puni komatlo ladak drama keklem ke. Bokolia along mate Volongkom Aji along Irrigation Department along lake non het jong chiklo jon aphrang lang ladak ta eviction klemji pu nikep apor kipi. Ta non anta eviction klemkle pachunche pulo tangte komatlo drama keklem ke. Lasi nelitum ahin pen ke alanglitum drama keklem aningkan hini kethom drama kat si Karbi Anglong chobai sarpo pu amen ki-irlo, Team Karbi Anglong kachari atum aphan MLA MP atum do-an aphan dam apotsi pini kesai jokje si la-an angdeng chesong nangkok nang nangkoklo.